ini si baby Sanaya di hidungnya itu ada kotoran hidung, jadi nyusunya susah, tumpah-tumpah terus. Dikirain pilek, ternyata ada upilnya di dalam tuh, susah. Awas Bu. Nah ini di sebelahnya udah dapat satu nih, udah keluar. Keluar. Ini Bapak Ibu kalau ini anaknya udah keluar gitu kok. Iya udah keluar. Kalau anaknya susah nyusu, nafasnya ngerok-ngerok, coba di dalam hidungnya itu dicek, itu biasanya ada upilnya. Besar juga ternyata, mantesan susunya tumpah-tumpah. Nah itu dia, jadi nafasnya ngerok gitu kan. Tapi ambilnya pas tidur, kalau nggak pas tidur. Nah diambil pakai cotton bud yang kecil kayak gitu Pas tidur. Nah sekarang udah nafasnya udah lega itu. Ya sering dicek ya hidungnya biar nafasnya lega, mimi susunya juga tidak tersendat-sendat. Ini semalaman mimi susunya kemarin agak susah karena hidungnya ternyata ada upilnya, dua-duanya kotor. Ada upil besar di dalam hidung. Ya namanya bayi ya, manusia juga nggak punya, bisa ngambil sendiri. Terus hidungnya juga kecil, jadi susah untuk mengambilnya ya. Jangan lupa dibersihkan. Tuh udah dapat banyak tuh. Mana tadi? Nah hidung sekecil itu kotorannya gede. Mana ya ini tadi? Hidung sekecil itu ada kotoran segede gitu, apa ya, nggak susah nafasnya. Nah itu dia ternyata. Ini sudah berumur kurang lebih 12 hari. 12 hari ya. Oke, terima kasih.